Ӟечбуресь, эшъёс! «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмы ӧте тодматыны адӟем карымон кышномуртъёсын но адӟем карымон воргоронъёсын. Нылъёс но, мар кароно, мар ужано азинлыко луон понна? Ну, адӟем карымон адями, мынам малпамея, со вакытэн ӵош вамышъяны быгатӥсь адями, азьлане учкыны быгатӥсь адями. Нылкышно сярысь ке верано, со борды ватсано на ай нылкышнолэсь азинлыко дораз пӧрась луыса берганы быгатэмзэ, кузпалзэ яратыны быгатэмзэ, нылпиоссэ визьноданы быгатэмзэ. Нош ужын ассэ возьматэмзэ. Вот, ужын но. Нош зэмос воргорон, адӟем карымон воргорон со, ну, ужын гинэ ассэ возьматыны быгатӥсь адями ӧвӧл, кунлэн азинлыко азинсконэз сярысь гинэ малпаськись воргорон ӧвӧл, со семьяын но ассэ сыӵеен возьматыны быгатӥсь адями мед луоз. Соку малы та праздникъёс люкемын, шуом, воргоронъёслы нимаз праздник, нош кышномуртъёслы нимаз праздник. Соосты одӥг гинэ карыны уг луы вал-а, мар-а? Одӥг нуналэ пусйиськом воргоронъёслэсь но кышномуртъёслэсь нуналзэс. Ну вот, соин ик асьмеос малпамы тани та ужрадмес адӟем карымон юалляськон ортчытӥм радио кылзӥсьёсмы пӧлын но «Удмурт дунне» газет аслаз лыдӟисьёсыз пӧлын. Но огинэ кариськыса, адӟем карымон нылкышноосты но адӟем карымон воргоронъёсты пусйимы, воргоронлэсь но нылкышнолэсь нуналзэс пусйыса. Залын пукисьёс пӧлысь котькудзэ адӟем карымон шуыны луоз. Но куд-огезлы гинэ таяз радэ адӟем карымон но гурт адями нимо данъетъёс сётозы. Таӵе проектэз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Удмурт дунне» газет ӵошен ортчыто. Гурт адями нимо данъетэн пусйыны басьтӥськизы газетчиос. «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс азинлыко адямиослы адӟем карымон данъет дасязы. Но мон шумпотӥсько, вань иворъёсты вӧлмытӥсьёсмы быгато ӵош кариськыны, ӵош ужаны шуыса. И соин ик, соин валче дыр та ӵошатсконъёслэн но дуныз но, даныз но будэ, калык тросгес соос сярысь тодэ. «Мынам Удмуртиысь» журналистъёсын радъям калык юалляськон вить пӧртэм номинациосъя ортчиз: гурт удыс, наука дышетон, эм удысъёс, ужбергатон, лулчеберет но политика кивалтон. Юалляськон толэзьлэсь кема кыстӥськиз. Та дыр ӵоже котькуд мылкыд карись аслаз малпамезъя азинлыко мурт понна куаразэ сётыны быгатэ вал. Куараосты чотам бере радъясьёс котькуд номинация быдэн одӥг воргоронэз но кышномуртэз быръизы. Туж трос мылкыд карисьёс пыриськизы, зэмзэ вераса, та юалляськонъёсы. Туж трос нимъёс вуизы милемлы гожтэтъёсын но куараос сётыса, кыӵе ке синмаськымон адямизы понна, адӟем карымон адямизы понна. Котькудӥз пусъем адямиос, котькудзы адӟем карымонэсь, синмаськымонэсь, данъямонэсь. Зэмзэ но трос нимъёсты пусйим бере, кутскомы культура но искусство удыс бордысен. Нырысетӥез ик номинация тужгес пусйымонэз луиз. Лулчеберет удысъя номинантъёс пӧлын уно егитъёс вылэм. Вормисьёс но пусъёно ке, егитэсь, азинлыкоесь. Мон туж умой тодӥсько та чебер, егит, туж таланто нылашез. Наталья Буранова. Кужмо, кужмо чабиськом. Вераны кулэ, филармония но йӧскалык театр та дыре ог-огенызы туж матысь кусып возьыса ужало. Соин валче выль тунсыко проектъёс но кылдӥзы ни. Кылсярысь, толсуре театрлэн сцена вылаз выль шӧмын улӟиз «Насьток но усьток» спектакль. Нырысьсэ возьматонын ужаз филармониысь оркестр. Но берытскомы адӟем карымон данъетэз сётон ужрад борды. Тодмо луизы кивалтон но политика номинация вормисьёс. Воргоронъёс пӧлын тужгес но трос куара люказ Владимир Невоструев. Туннэ вот именно калыкез возьмато, кин тырше именно удмурт калык понна, асьме элькунмы понна. Туннэ тау шуысал кылзӥсьёслы, ваньмызлы, кин голосовать кариз мон понна. И азьланяз но тыршо, чтобы данъяны удмурт калыкез, юрттыны и азинтыны асьме элькунэз. Владимир Невоструевен артэ Глаз палась Инесса Рябова. Со но кивалтон удысын адӟем карымон номинациын вормиз. Кышномурт али кык бадӟым ужез валтэ. Инесса Рябова Удмурт Кенешлэн Глаз ёросысь ёзэтэныз но ёросысь гуртоослэн профсоюзэнызы кивалтэ. Кышномурт понна Глаз палъёс сяна, Балезино ёросын улӥсьёс но мыло-кыдо куараоссэс сётӥллям. Мон вордскемын Балезино ёросын, Кӧснюк гуртын. Али улӥсько Глаз карын, нуисько Удмурт Кенешез, ужасько гурт удысын, профсоюзын. Туннэ туж паймемын таӵе мероприятие шедемын шуыса. Та быръён ужъёсты, куара сётон ужъёсты озьы ведь кутскемын Анна Ивановна бордысен Наговицына, тани со татын пукемын Анна Ивановна. Со шуиз, хоть ӝожъяськы, хоть эн но, ми тонэ туж гажаськомы, нуиськомы тон понна уж. Мон шуисько, кыӵе уж, воксё уг валаськы. Тӥни татчы вуыса али мон валай, кыӵе та бадӟым уж ӝутэмын шуыса, нуэмын шуыса. Паймисько. Мон тодӥсько Инесса Анатольевнаез пичи дырысеныз, та туж сэзь нылаш вал, умой дышетскылӥз. Котькыӵе ужрадъёсы мылысь-кыдысь кутскылӥз. Соин ик лидер та вал классын. Ужаняз но озьы ик, быдэ вуэм бераз но та лидерствовать каре. Нош асьтэос тӥ кин луиськоды медаз? Мон дышетӥсь луыса ужай. Пӧчы классъёсты дышетӥ, стаже 35 ар. Тӥни озьы нылкышно но кивалтон удысын ке, со озьы ик азьветлӥсь но быгатӥсь луыны быгатэ. Нош кин луоз азьланяз синучкымонэз но азинлыкез, али тодомы. Ужбергатон удысысь тужгес адӟем карымонэн асьмелэн шаерамы улӥсьёс лыдъяло Галина Белозёрова. Можга ёросысь фермер огазеяськонлэн кивалтӥсез. Одӥгез узырез — наука дышетон но эм удыс. Та ӧръёсын тужгес но трос номинантъёс вал. Азьпала потӥз кылосбур наукаосъя кандидат Вера Пантелеева но кылосбур наукаосъя доктор Василий Ванюшев. Василий Михайлович кылем арын 80 аресъем юбилейзэ пусйиз. Та дырлы тодосчилэн лыдъянтэм трос тодос ужъёсыз, кылбур бичетъёсыз потэмын ни. Уноез вормисьёс понна таӵе данъет витёнтэм кузьым луиз. Соин валче «Кыл кутон но», шуэ, гурт удыс номинациын вормись Можга ёросысь «Заря» эштосысь Валентин Владимиров. 2020-тӥ арозь 1 миллион тонна йӧл кыскон программаез одно быдэстыны тыршом, кыл сётӥз воргорон. Соин соглаш гурт удысысь адӟем карымон кышномурт Эгра ёросысь гурт возёсъя управленилэн кивалтӥсез Ольга Соловьёва но. Кышномурт понна калык кинюртэмзэс бичаса, куара люкаса улэм. Чапак соос понна ик редакцие нырысетӥ куараос но вуизы. Но туж шумпотӥсько поддержказы понна. Тодӥсько, что аслам гуртысьтым самой трос голосовать каризы, аслам вордскем гуртысьтым. Нош кыӵе гуртысь тӥ луиськоды? Мон Левая Кушъя. Вот. И соос голосовать, соос ик инициаторами но кылизы шуыса тодӥсько. И, ну, а кызьы куара сётон радъяськиз медаз, кызьы соос висизы дыр, уа, туж зол. Мае тодӥськоды со сярысь? Мон вообще уг тодӥськы вал, просто мыным Капитолина Архиповна Чиркова жингыртӥз, со ветеран труда ни, всю жизнь ужаз культура удысын, мынам пе тӥледлы сётэме потэ на вот тӥни та номинацие. Мон шуисько, ӧвӧл кулэ, туж умой адямиос вань асьме ёросын, давайте монэ ум каре. Но, видимо, со каре, мон тодылытэк. И мыным куке Светлана Белых валлян звонить каре, мон пайми. Энергетика мар-а вань, аслэсьтыд уждэ яратӥськод ке, кин ке но сое кылэ, шӧдэ, видимо. Ужме туж яратӥсько. Сыӵе ик мылокыдо, ужзэс яратӥсь, азинлыко адямиосты быръизы «Удмурт дунне» газетэз лыдӟисьёс но. Газетын ужась ивор вӧлмытӥсьёс гурт адями калык юалляськонэз куинь ӧръя ортчытӥзы. Милям конкурсмы куинь номинацие ялӥськиз: устоез кивалтӥсь, выжыоссэ утись но ӟеч сюлэм. «Ӟеч сюлэм» номинациын вормись Шаркан ёросысь Николай Васильевич Вахрушев. Со туннэ татчы лыктӥз быдэс семьяеныз. Ну, вот адӟиськоды, туннэ ми эшшо одӥг адямиез удмуртомытӥм, со сотэк но удмурт ни, Вахрушев вылаз ик. Но со табере уката чебересь луиз кадь, мон малпасько, кышноез туж шумпотоз, артэ пуке. Мон Николай Вахрушев, таиз нылы Ульяна, таиз Ирина кузпалы. Ну, мон тодӥсько, та семья пе адӟем кармон луиз нылзылэн газетэ статья гожтэмез бере. Мар сярысь медаз гожтӥд вал но кызьы адӟем кармон атаед луиз? Мон гожтӥ атайме нырысь ик ӟеч дышетӥсен, ӟеч атаен но ӟеч адямиен. Нош со вал интервью огшоры яке со вал очерк кыӵе ке? Со вал очерк атае сярысь озьы. Со кыӵе ке конкурс вал яке огшоры гинэ тон мылкыд луиз но тон гожтӥд со сярысь? Мынам нырысь огшоры мылкыды луиз, атаелэн вордскем нуналыз вал, солы озьы тунсыко кузьым лэсьтэме потӥз. Но мыным веразы, конкурс ялӥське шуыса, соку мон отчы малпай пыриськыны, гожтыны. Ну, со реклама выллем луиз, озьы-а? Может, озьы но, просто кузьым но аслэсьтым. Нош тани сомында куара люкаллям но, но кызьы быгатӥды, элькунысь адямиос сётӥзы куара гуртысьтыды, ёросысь-а? Нырысь ик кутскимы асьме школа бордысен, нылпиос лулысь-сюлмысь куаразэс сётӥзы, собере гуртысь калык, мӧйыез но, егитэз но, артысь гуртъёсысь калык куаразэс сётӥз, озьы ик быдэс ёросысь, Шаркан ёросысь туж трос егитъёс куаразэс сётӥзы, спортсменъёс, кудъёсыз ваньзы тодо Николай Васильевичез, солэсь ужамзэ тодо ёросын, дунъязы солэсь ужамзэ, озьы малпасько. Ну, Николай Васильевич луэ физкультурая дышетӥсь но тренер. Мае, кыӵе спортъя тӥ тренер луиськоды? Ну, тренер мон луисько, в основном пыдын но бен возисько, но по лыжным гонкам, шуом. Куасэн мискыланы яратӥськом. Кызьы шуо, Шаркан ёросын лачак лыжникъёс ук. Страна лыжников, шуо, озьы ик, вторая Швейцария, озьы ик, ну, милям основной видмы Шарканын. Куасэнгес бызьылӥськом. Ну, куас бодыос ӧз сётэ тӥледлы туннэ кузьымлы. Тӥлед кузьымлы сётӥзы дэрем, кытчы со дэремен ветлоды ни медаз? Ну, ма шуоно, уг валаськы, оло кытчы ветлоно, маке но малпалом. Адӟем карымон но гурт адями калык юалляськонэз вожвылъяськон шуыса ниманы ик секыт. Таӵе ужрад азьветлӥсь адямиослы ог-огенызы пумиськыны, эшъяськыны луонлык. Нош нимысьтыз устооссэ данъян — со азинскыны мылкыд сётэ. Асьме пушкысь ик, удмурт калык пушкысь, простой ужасьёс пушкысь, кивалтӥсьёс, артистъёс пушкысь шедьтӥськомы сыӵе кизилиосыз, кудъёсыз ке трос лэсьтӥзы ни, трос лэсьто, а та ужрад ортчем бере уката но трос бадӟымесь ужъёс лэсьтозы, чтобы асьмелэн национальной культурамы, асьмелэн искусствомы, асьме калык пушкын быгатонлык уката вылӥын дунъямын мед луоз. И адямилэн, мон оскисько, та шуныт кылъёс, призъёс бере кыктэтӥ, куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ бурдъёсыз потозы но, эшшо но чырмыт но золгес ужаны кутскозы. Туж оскем потэ, зэмзэ но озьы луоз шуыса. Уго куноос пӧлысь котькудзэ азьветлӥсь но Удмурт Элькунмылы азинлык сётӥсь адями шуыны луоз. Адӟем карымон шуыны луэ тросэз сярысь, пӧртэм удысъёсын ужась адямиос сярысь, кудъёсыз сюлмысьтызы тыршыса лэсьто ас ужзэс. Тӥни сыӵе адямиос ӧжыт ӧвӧл Кузебай Герд нимо гимназиын но. Одӥгез соос пӧлысь фольклоръя дышетӥсь Ольга Перевозчикова туннэ студиямы куноын. Ӟечбуресь, Ольга. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Умоесь. Фольклоръя дышетӥсь луыса Кузебай Герд нимо гимназиын трос аръёс ӵоже ужаськоды ни ук тӥ? Мон ужасько фольклоръя удысъя 2005-тӥ арысен гинэ, куке быдтӥ Удмурт кун университетысь калык кырӟанъя факультетэз. Ну, 12 арлэсь ар котыр луэ ни. Озьы ке, со озьы. А кызьы вот вообще адями фольклоре вуэ? Фольклорысь потыса, выльысь фольклоре вуэ. Азьло басьто кадь фольклорысь, сцена вылэ пукто, собере быдэ. Сцена вылэ пукто, городэ келяны тыршо. Озьы, озьы. Адями карны. Азьло табурет вылын кырӟато. Вот, табурет вылын кырӟатъяллязы. Пичиысен кырӟасько. Пичиысен кырӟасько вал, 5 арескысен уже. Калык кырӟанъёсты? Трос пӧртэм кырӟанъёсты. Ӟуч, удмурт. Ӟучсэ но, удмуртсэ но, мар кыло вал, сое ик дышето вал. Тодӥськом, Ольга, кырӟамедъя но тонэ, о ведь, тыныд дышетон уж ик матынгес луиз-а? Сценаен герӟамед ӧз поты-а? Мон асме адӟи вал дышетӥсь луыса. Малы ке шуоно, яратӥсько нылпиосыз, нылпиосын вырыны, мынам туж вал умой методистэ Воткинскын дышетскыкум, Сергей Семёнович Трофимов. Со ик монэ калык удысэ берытскытӥз. А так тон мукет удысъя мынӥськод? А так мон академической хоровой отделениез быдтэмын. Отын Воткинскын академическое пение. Собере быдэ вуэмъя малпаськытэ улон, малы ке шуоно, выжыез, калык культураез утьыны кулэ. Сотэк ми улыны ум быгатӥське, тусмы милям воштӥське. Ми вунэтӥськомы ке анай кылмес, асьмелэсь выжылэсь сямъёссэ, йылолъёссэ, соин ик малпаськытӥз мынам, кытчы асме пыртыны шуыса, малы ке шуоно, академической со мукет ӧр, академическое пение и воспитание, и музыкальное воспитание, со туж аспӧртэмлыко. Гуртын вордскем пиналлы со туж шуг, туж шуг, зэмзэ верасько. Малы ке шуоно, дышетӥсьёс туж тӥяло нылпиосыз, куаразэс но и мышлениезэс но, можно шуыны. Но мон сое урод уг шуиськы, малы ке шуоно, со но кулэ, со, конечно же, искусственной. А мыным потэ, улонын кулэ туж зэмос луыны. Зэмос, малы ке шуоно, зэмос ӧд ке луы, пытьыдэ кельтыны туж шуг. Чебер пытьы кельтыны. Мед тынэсьтыд выжыдэ мед тодозы. Городын улӥсь пиналъёслы вот тани зэмос луыны дышетӥськоды тӥ пиналъёсты, ведь капчиен-а со сётӥське, яке кызьы гуртысь пиналъёсты, шуиськоды, тӥяло дышетӥсьёс академической кырӟанлы дышетыса, кылсярысь, искусстволы дышетыса. Вообще, милям, ага, городысь пиналъёсты тӥяно луэ-а, уг-а? Туж сыӵе тема щепетильной, шуэм потэ. Малы ке шуоно, городын калык сямъёсты, вообще гурт фольклорез пыртыны туж шуг. Малы ке шуоно, ми городын улӥськомы мукет сямен, милям ӧвӧл коркамы, милям ӧвӧл гурмы, кытын со кулэ. Азбар. Азбар ӧвӧл, кытын кеносъёс, кытын можно возьматыны. Учкиськом Голливудысь фильмъёсты но мультфильмъёсты гинэ. Ну, мар со видео. Соин ик туж сыӵе одӥг амал вань, экспедициосы гинэ потан, но со туж ичи, малы ке шуоно, поттыны но туж шуг, секыт нылпиосыз. Валало ке, анайёс туж умой. Анай-атайёслы туж кулэ ке, со туж умой, нылпиослы но со кулэ. Дуно со шуыса, кулэ со шуыса. Со дуно, со самой дуноез, малы ке шуоно, удмурт калык аслэсьтыз тусбуйзэ воштыны ӧвӧл кулэ. Ну, уг яра солы воштыны. Туж тунсыко, тынад выжыяд анай кылэз ӧвӧл вунэтоно, ас выжыосты ӧвӧл вунэтоно шуиськод, тынад выжыяд ӟучез но, удмуртэз но вань. Ну, мон, кудӥз тынад тросгес выжыяд? Мон сое тодӥ, куке пыри Удмурт кун университетэ. Туж тунсыко потӥз выжыме тодыны. Тодыны, малы ке шуоно, кыӵе тынад выжыяд адямиосыд, сыӵе ик со тынад со темпераментэд, менталитетэд, сыӵе ик дыросъёсыд, сыӵе ик малпанъёсыд, со генетическая память нимаське. Ну, и мон тодӥ, что мынам анай выжыын со удмуртъёс, копак удмуртъёс. Дедкомы, дедко милям папая, дедко шуиськом, туж копак удмурт. Няп-няп удмурт кадь, быз-быз ветлэ вал. Каньыл, каньыл. Мон малпасько вал, со туж удмурт шуыса. Ну, выжыез вылэм ӟуч палась. Ну и бабушкае, песянае, со вообще, оказывается, Кулига выжысь староверъёс. Кержак выжы, ӟуч выжы. И сыӵе туж тунсыко потӥз, и мон асме али но ӟуч пӧрма но малпасько. Удмурт, шӧдӥсько, что характере но, может, сыӵегес, ӟучгес. Напролом могу куддыръя удмурт, ворме. Удмуртэз но ворме. Озьы мон улӥсько тани асме возьыса кадь. Удмурт сямез вормыны кулэ шуиськом асьмеос, наоборот. Ну, мон асме удмурт но шуисько. Ну, сое по состоянию, видимо. Тоже шӧдӥсько, озьы но шӧдӥсько. Но удмурт культураен вырисько бере, мон асме удмурт шуисько. Мон озьы ик удмурт, озьы ик удмурт. Вот, а кызьы синмаськытӥськод, шуом, фольклорлы пиналъёсты? Соос азьын кыӵе ке городысь пиналъёсты, марым, обряд возьматӥськод-а нырысь ик, вераськод-а мар ке, кыӵе ке калык кубызэ. Заговор лыдӟисько. Заговор лыдӟисько. Ну, со шутка вал, конечно. Ну, кызьы, ми соосын шудӥськом. Пиналъёсын шудоно. Пиналъёсын шудоно, кызьы азьло шудо вал. пересьёсмы, кудъёсыз вал пичиесь на, кызьы со шудо вал. Тодматӥськом пересьёсын, соос верало. Ну, сыӵе вот непосредственная обстановка, шуом, ӟуч кылын, приближённый, шуом, улонлы. Пиналъёс вообще соос кыдёкын ӧвӧл фольклорысь. Соосты ӧвӧл дышетоно. Соос асьсэос тодо, шӧдо, кытчы мыноно. Кызьы шуканы, кызьы ветлыны, соос асьсэос тодо. Нош садике мыныса, малы ке соос вунэто даже, кызьы шонер шуканы. Шукало тани, тани, тани тазьы. Пельпумъёсынызы. А шуканы кулэ кыт. А пичи пиналъёс сое тодо. Ну, озьы ик фольклорен но. Озьы ик фольклорен но. Ми, соос асьсэос но дышето, кытчы мыныны. И кыӵе репертуар басьтыны. Ну, зэм но, тани выжыкылъёс но лыдӟиськом, калык выжыкылъёс но лыдӟиськом ук, о ведь, пичи дыръязы. Со дуннее выйиськом, син азямы пуктыны быгатӥськом. Пичи дырмес тодамы ваем ке, соку гинэ пыре, мар со вообще калык сямъёс. Пичи дырез тодыса. Малы ке шуоно, пичи дыръя шӧдонъёсыныд пыӵатӥськод ук дуннеез, валаськод, шӧдӥськод, тон визьмыныд уд шӧдонэныд. Шудон корка куриськом ке, шудон корка ко зэмос корка. Зэмос корка. Озьы ик улонын но пиналъёслы тон ачид ӧд ке сое оскы, что тон со выриськод озьы, пиналъёс уз оске. Ӧд ке яраты, ӧд яраты ке со ужез, соос уз валалэ, мар со, малы со кулэ. Шудон корка пумысен мынам сыӵе тодам лыктӥз но, сыӵе вераме потэ, кызьы ми шудӥськом вал эшъёсыным, ну, пӧртэм рольёс, кин ке вуз карись, кин ке мар, одӥгез врач. Но врачмы весь ӝоже усе вал, малы ке шуоно, нокинлэн но висемез уг поты, и со ужтэк куке. Мон пичи дыръям котьку но дышетӥсь вал. Кин ке продавец, кин ке артист, кин ке дышетӥсь. Маиз понна яратӥськод тон фольклорез? Вот кыӵе ке но шӧдонъёстэ воштэ-а, мар тӥледлы сётэ? Зэмос каре. Со шуг, сложный вопрос, сложный юан, шуом, малы ке шуоно, мар сётэ мыным фольклор, мар сётэ мыным калык сямъёс, мар басьтӥсько, тодон-валанъёс. Пинал, аслам выжыелы сётон тодон-валанъёс. Кудъёсыз визьмын уг пыӵатӥськы. Визьмын уг пыӵатӥськы, а сюлмын валаське. Вот со тодон-валанъёс туала улонын, вот зэм но тани куке, ну, шуиськомы, информационной технологиос кузёясько ведь. Со фольклоръя тодон-валанъёс марлы юртто? Соос берлань уг кыско-а? Уг. Малы ке шуоно, али фольклорен ми выриськом и трос пӧртэм технологиос но пыртӥськом. Малы ке шуоно, фольклорез бичаны шуг, сое бичано али трос пӧртэм видеоаппаратураос но вань, шуом, обрабатывать кароно соосты, конечно, расшифровкаен выроно. И сыӵе, ну, али фольклористъёс, милям центр усьтӥськиз, как бы интернет-центр «Фольклористы Удмуртии», ӧвӧл, мон сое уг вераськы, вообще «Фольклористы Удмуртии», али курсъёс вал милям. Малы ке шуоно, туж сыӵе бадӟым проблема. Уже не нылпиосын пыр но шуо, а вообще проблема сохранения фольклора, шуом ни. Сое луонлык бичаны, утьыны. Утьыны, кассетаосы гожъямын записьёс, 20 арлэсь, соос куашкало ини, соос куашкало, соосты как кызьы ке но оцифровать кароно шуыса. Кызьы ВХС плёнкаосысь тани цифровать карыса выжтӥськом туала тӥрлыке. И одӥг адями сое уг быгаты ук лэсьтыны, и институт тоже ваньзэ лэсьтыны уг быгаты, малы ке шуоно, потано, бичано, расшифровать кароно. Нош отын улӥсьёс, районъёсын улӥсьёс, отын соос специалистъёс, фольклористъёс быгато сое лэсьтыны. И ми сыӵе али усьтӥм Удмурт университетэн ӵош сыӵе центр. Кытын со? Со интернетын, кытын ми быгатӥськомы ог-огмес юанъёс сётъяны и валэктонъёс. Юрттыны. Юрттыны ог-огмылы. Трос-а люкаськиды со центре? Ну, 100-лэсь трос вань ни. Со ёросъёсысь но? Со ёросъёсысь. А кыӵе вот тани нылпиослы вормонъёсыд вань? Ну, международный конкурсъёсын вал лауреаты, нырысетӥ инты. Нырысетӥ интыос бичаськом. Кытын со международный калык конкурсъёс? Казаньын, Казане вал. Трос пол Казане ветлэммы. Отын трос сыӵе конкурсъёс кадь, малы, озьы, отын туж трос, утчано. Интернетын трос конкурсъёс. Тӥ асьтэос утчаськоды? Утчаськомы, мынӥськомы, асьмеос ваньзэ лэсьтӥськомы. Но со дыре ик аслад но творчествоед азинтӥське ук, Ольга? Кырӟанъёс гожъяськод. Фольклорен выриськод, малпаськытэ, кылбур гожъятэ, улон мынэ, бызе, и крезьгур тоже пыре, и куд-ог дыръя кырӟан но кылдытӥсько. Нош туннэ тон тани кылбурен лыктӥд ми доры, а? Улон сярысь кылбур. Ойдо. Улонмы милям тудву. Со бызе, уг пукы чик. Улонмы милям шудбур, со ӧвӧл ке но капчи. Улонмы милям малпан, со нуэ монэ азьлань. Улонмы милям валан, валатэк уг поты гажан. Улыса валан потэ, валаса гажан кулӟе. Малпаса мылкыд ӝутске, шудбурмы тудвуяське. Улонмы милям берган, гурезь улэ питыран. Улонмы милям сайкан, йыръёсмес котьку визьман. Со возьман, ӵошен ужан, гурезь йылэ ӵош тубан. Улонмы милям юрттэт, асьмелы лэсьтэ герӟет. Улонмес возьматыса, кельтӥськом ми синпелет. Улонмы милям выжы, паллянэ уд ни кожы. Улонмы милям ӝажы, люкаськом отчы пужы. Улӥськом ми паймымон, гуньдыса ик абдрамон. Нокытын печатлаллям тӥ-а? Ӧвӧл. Малы? Тае кырӟан луоз шуыса малпаса гожтӥд-а, яке? Ӧвӧл, просто малпаськытон кылбур. Ну, тынад кырӟанъёсыд но туж малпаськытӥсесь. Ну, фольклорен выриськом бере, малпаськытэк гожъяны уг луы ни. Кылбурды уже ӝикытак басьтӥськод ини, а? Озьы, озьы, кылэз дунъяса. Малпаськыны ӧд ке быгаты фольклор, ой, калык сямъёсыз уд быгаты валаны. И яратыны тоже. Тани милям адӟем карымон конкурсмы ортчиз бере, юам потэ вылэм, вот фольклор удысын, шуом, калык творчествоез утён удысын кин тон понна адӟем карымон адями? Фольклор удысын? Удмуртиысь. Ну, мынам со дышетӥсьёсы. Нырысетӥ дышетӥсе Андрей Николаевич Поздеев, кудӥз али уг ни дышеты, кошкиз мукет кунэ, мукет кунэ кошкиз воксё. Мукет кунэ улыны, ассэ утча. Вера Гиалиновна Болдырева. Милям соос вал отец и мать. Батюшка и мать. Студентъёслы ваньзэ йырвизьмес сыназы, пусйизы, йырчукин берытскизы, куштӥзы кулэтэмзэ, шуом, малпанъёсмес. Но малпаськом, егит дыръя трос кулэтэм малпанъёс. Ирина Муртазовна Нуриева, со тоже милям дышетӥсьмы. Егитъёсыз пӧлысь Ирина Вячеславовна Пчеловодова, трос ми соосын ӵош ужаськомы. Трос проектъёсы пыраськом, например, шуом, тани проектмы вал «Азвесян», со милям мынэ на инструмент, удмурт калык инструментъёсын крезьгуръёсыз шудыны. Отчы пыриське Вероника Фёдорова. Крезьгурчи, крезьчи. Крезьчи, крезьчи, озьы. Но ми, кин фольклорен выре, кин кырӟа со удысын, со, шуом, висён, висён, умой висён ни, малы ке шуоно, отысь милемыз уд ни кыскы. Кин соин выриз, кин сое кӧня ке Веръяз. Веръяз, шӧдӥз, со отысь уз ни кошкы. Со кыске, со кыске. И ми пумиськылӥськом, малы ке шуоно, милем уг тырмы. Уг тырмы, ансамблен кырӟамы потэ. А ансамблевое пение со, особенно фольклорное, со сыӵе особое состояние. Номырин воштонтэм. Номырин воштонтэм, соин висёно. Ну, собере дышетыса гинэ кырӟан уз улы, улонын со улыны кулэ, чузъяськытыны сое кулэ, ведь кырӟанэз. Озьы, озьы, кырӟан ӧз ке улы, со ӧвӧл ни кырӟан. Со огшоры кылбур, кылбур но вераны кулэ. Кылбурез лыдӟыны кулэ. А кырӟан, тем более, сое кырӟано. Вӧлмытоно. Мед чузъяськоз кырӟанды тӥляд быдэстэмды улсын, быгатӥсь, яратӥсь, кырӟанэз яратӥсь адямиос быдэстэм улсын. Азьланяз но. Тау тӥледлы. Тау бадӟым. Сӥземе потэ та чылкыт яратонды, зэмослыкты тросгес пиналъёслы мед паласькоз шуыса. Тау бадӟым. Азьланьтӥськомы «Свети дорын куноын» телеадӟытонмес. Туннэ шаерамы ужзэ мытӥз сяме пыӵам ни, сяме пырем ни дуно фестиваль, дано улосчимылы сӥзем фестиваль, «На родине Чайковского» нимаське со. Туэ 60-тӥ арзэ ни радъяське та фестиваль шаерамы, та юбилейлы сӥзьыса нимысьтыз акци но ялэмын, 60 концертъёс сётэмын луозы фестиваль дыръя. Вот та фестиваль сярысь рос-прос вераськон вылысь ӧтимы студиямы Удмурт кун филармонилэсь кивалтӥсьсэ Алексей Юрьевич Фоминэз. Ӟечбуресь, Алексей Юрьевич. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Та фестиваль вылын будэм муртъёс пӧлысь тӥ одӥгез ведь, но кивалтӥсь сямен, кыӵе дуно тӥледлы та фестиваль? Вот кызьы дунъяськоды тӥ сое? Ну, нырысьсэ вераны кулэ, таӵе фестиваль, академический фестиваль, бадӟым фестиваль милям одӥг шуыса Удмурт Республикаямы, соин ик ми тыршиськом азьланьтыны та ужрадэз, кудзэ кутскиз, кутскемын вал 58-тӥ арын, кудзэ азьланьтэмын Валерий Яковлевич, дано адямиос, Валерий Яковлевич Митрофанов, Николай Семёнович Зубков, Нина Кузьминична Таланова кутскиз, секыт аръёсы тоже тыршизы вайылыны артистъёсыз, али туннэ нуналлы милемыз поддерживать каро, Александр Васильевичлы туж бадӟым тау, вала, юрттэ, рояль но басьтӥз, юбилейзэ но ортчытӥм, Чайковскийлэсь юбилейзэ, и азьланяз но юрттыны со тыршоз, и мон оскисько, и та фестивальмы арысь аре вайыломы дано егитъёссэ но, дано артистъёсыз. Луэ-а шуыны, та фестиваль та аръёс ӵоже элькунмылэн эшшо одӥгез тодметэз, брендэз луиз шуыны? Чайковский ачиз со бренд, и Чайковскийлэн музыкаез чузъяське каждый 2 минут кытын ке но музъем вылын. И соин ик Чайковский сярысь трос верасько, и куке ми вераськом, фестиваль ортче «На родине Петра Ильича Чайковского» шуыса, артистъёсын капчи вераськыны. И соос соглаш луо лыктыны ми доры, сётыны одӥг концерт. Конечно, сюрес милям секыт луэ, малы ке шуоно, одӥг самолёт, одӥг поезд Ижевске, и соос сое учкытэк тыршо вуыны вордскем юртаз, Пётр Ильичлэн вордскем юртаз. Ну и гажамзэс но возьмато татын улӥсь калыклы но, шуыны луоз дыр, озьы, озьы, озьы. Ну и вот соин ик ми тыршомы азьланьтыны, и та фестивальмес ми туэ даже немножко переименовать каримы, фестиваль искусств карим. Соку ке но вал просто музыкальный фестиваль. Малы ми сое лэсьтӥм, ми тыршиськомы тӥни та фестивале пыртыны трос люкетэм, совершенно разнообразный, разножанровый палитраосыз. Крезьгур дунне адӟыны. Монофестиваль, конечно же, лэсьтэммы уг поты, малы ке шуоно, Пётр Ильичлэн музыкаез чузъяське ар куспын пӧртэм концертъёсын, и возьматэм потэ лучший, умоесь постановкаосыз, кыӵе ке но вот нетрадиционный, современный балетэз туэ вайиськом. Ну, со классика крезьгур гинэ, яке пӧртэм-пӧртэм? Пӧртэм-пӧртэм, современный балет, со отчы пыре, со уже витетӥ маска басьтэмын ни, Сергей Смирновлэн балетэз. И возьматоз кык спектакль филармонилэн сцена вылаз. Озьы ик пыриськоз Анатолий Белый аслаз проектэныз, «Кинопоэзия» проект, кытын чузъяськозы асьме дано поэтъёсмылэн стихиосыз, тоже интересный вот сыӵе проект. Тани туннэ ӵапак та фестивалез усьтоз Денис Мацуев, тодмо пианист. Со одӥг пол гинэ уг лыкты ни ук асьме шаере. Со 2015-тӥ арын вайылӥм вал и али вайиськом. Вайиськом. Но со ачиз мылкыд уг кара, мар-а, вайылэ, мон вуоно фестивале но лыктоз. Кизилиосты вайо. Ну, солэн 300 концертэз араз, соин ик куддыръя ышкалтыны но кулэ. Даже кизилиослы бадӟым дун но кулэ дыр сётыны. Куронъёссы бадӟымесь дыр. Куронъёссы бадӟымесь. Но кудогезлэн мултэс бадӟымесь но шуыса кылэме вань. Мар со мултэс? Капризный. Ну, слишком. Чакласькоды дыр ук, ведь, кинэн капчи вераськыны, а ук шедьтыны кинэн секытгес. Ну, мон ачим капчи адями но, мон тыршисько ваньмыныз тупан кыл шедьтыны, и сыӵе бадӟым кизилиос, соос сыӵе мултэсэсь ӧвӧл, соос обычный адямиос. Ну и татын классика сярысь вераськиськом. Классика образование басьтэм адямиос мултэс, капризноесь уг луо дыр ведь. Со эстрада кизилиос тросгес сыӵе возё дыр. Соос мултэсэсь больше профессиональной искусствоен, вот. Маиз ке но уг кельшы, вот, сыӵе капризноесь. Хворостовскийлы роялез кельше. Озьы, озьы, озьы. И соин ик татын улонъя соос капчиесь, капчи мылкыдо. А коньдонэн соос мукет дуннеен бергало дыр, ой ведь. Ну, коньдон сярысь татын отдельно передача кулэ, малы ке шуоно, кытысь ке но мар ке но шедьтӥськод, кызьы ке но люкаськод. Ми кариськом дуно билетъёс, но быдэс зал пӧлысь 150 билетэз ми сётӥськом республикаослы, школаослы, пичиослы. И милям Воткинске но, Ижевске но лыкто делегациосын. Каждый районъёсысь, каждый музыкальной школаысь устойчиос та концертэ пыро. И таяз арын даже ми Денис Мацуевлэн сцена вылаз, рояль сьӧры пуктӥськом пиналъёсыз. 30 пичи пиналъёс учкозы непосредственно вот сцена вылысен. Шудэмзэ чиньыоссы ик ведь. Вот шудо. Асьсэды возьматыны быгатозы-а? Асьсэзы быгатыны возьматозы, ми туэ тоже вайиськом, Денис Мацуев ещё президент благотворительного фонда «Новые имена», кудӥз усьтэ выль кизилиосыз, и тани та «Новые имена» ми вайиськом, кытчы пыриськозы вить егит дышетскисьёс музыкальной школаысь. Соосын заниматься кароз профессор Московской консерватории, со 10 число вуэ ни, и 3 часын Денис Леонидович Мацуев и пиналъёс лэсьтозы концерт. Асьме пиналъёс, асьме пиналъёс концерт, и получается, со нырысь усьтоз музей-усадьбаын, со пиналъёсын сётоз соослы мастер-класс, вераськоз, то есть бадӟым событие именно пиналъёслы. И ӝытаз ни со пиналъёс ик пыриськозы уже концертэ, уз шудэ, но пыриськозы зритель луыса. Ага. Тани мон афишаосысь адӟи Наташа Бурановалэсь но нимзэ. Со асьме артистка уга, со мар проект, со из мар. Мон уг сураськы номыр эшшо. Ну, ми тыршиськом кизилиосын сяна ужаны, ми тыршиськом усьтылыны асьме зрительёсмылы дано егит нимъёсыз, быгатӥсь артистъёсыз. Тодматыны быгатонлыкъёсыз, асьме артистъёсмылэн быгатонлыкъёсыз. И соин ик ми тӥни та проектэн потӥськом фестивале, со нимаськоз «Сказки с оркестром», со лыдӟоз «Спящая красавицаез», но чузъяськоз «Спящая красавица» музыка, Пётр Ильичлэн музыкаез. И Наташа Бурановаен ми та проектэз, ньылетӥ проект ни, по-моему, филармониын. И азьланяз но тыршом ужаны, туж кельше та артистка, и тыршомы азьланьтыны куспмес. Паськытатыны. Ну, зэмзэ но со артистлэн гожъёсыз но паськытало, ассэ мукет площадкаосын шӧдыны, шуом, адӟыны. Аудиториез но мукет паськытгес луэ. Наташа Буранова куке татчы вуиз, мон сое тодӥсько, просто Наташа Буранова. Али уже Наташа Буранова, мынам кыл но уг берытскы ни, уже Наталья Буранова. Мон валасько, что каждый ар, каждый постановкаен, каждый спектаклен со будэ. И туж кельше мыным, кызьы со ужа сцена вылын, удмурт сцена вылын, удмурт театр сцена вылын. И асьме артистъёсмылэн тоже кельше соин ужаны, и мар ке но, кыӵе ке но вот энергия басьто солэсь. Ми филармониын тани концертъёс азьын, кизилиослэн концертъёс азьын ми кутскылӥмы пыртыны асьме дышетскисьёслэсь 3-5-минутный выступлениосыз. Предположим, лыктэ пианист. Пианист азьын Одӥг произведениен потэ дышетскись укмысэтӥ школаысь, кыкетӥ, озьы, озьы. И пиналъёслы но со умой, зрительёс тодматско ни уже, что милям тоже вань будущийёсмы. И вуэм артистлы но со умой, со тодэ примерно мар. Кызьы, уровенез кытын, кызьы луыны быгатэ, озьы. Учкисьлэн. И соин ик ми та ужрадэз тоже тыршом азьланьтыны, усьтылыны выль нимъёсыз, и тани та новые имена тоже со некая ступенька для того, чтобы юрттыны пиналъёслы. 60 концерт чакласькоды сётыны та фестиваль дыр ӵоже, со кӧня дыр ӵоже луэ, толэзь? Кызьы ми шуиськом, 60 нунал куспын 60 концерт. Нуналлы быдэ концерт. Быдэстымон кадь-а та ужпумды? Кытчы вуылоды, гуртъёсы но-а, ёросъёсы но-а поталоды? 60 концерт со трос ик ӧвӧл, араз ми сётӥськом 600-лэсь трос концерт, соин ик татын ми пыртӥськом ещё концертъёсыз, кудъёсыз Кез пала кошкиськом, Ярай кошкиськом, целенаправленно мынӥськом фестивальный концертэн, малы ке шуоно. Та дырозь озьы ӧй вал. Та дырозь вал, но шер вал ветлонъёс. Интыен, интыен. Интыен, интыен. Но таяз ми тыршиськом вуыны пичи гуртъёсы но, всё ж таки данъяськыны кулэ вань республика. Пётр Ильич Чайковский вордскиз Воткинскын шуыса, сое тодыны кулэ, и со сярысь вераськыны кулэ. Чем больше ми вераськиськом Пётр Ильич Чайковский ми дорын вордскиз шуыса, тем больше калык со сярысь тодэ. А кызьы вот тани вылӥ, ну, крезьгур, шуом, оркестр пичи гуртъёсы потыны уз быгаты ук? Пичи клубе. Но милям оркестрмы «Золотая мелодия», например. Отын 20 артистъёс гинэ, соин ик быгатозы. Пуксёзы но кошкозы. Гуртъёсын улӥсьёслэн, вошнен вай, тросэзлэн зэм но вот зэмос инструментъёсты адӟемзы гинэ на вал ай, о ведь. Арганэз сяна. Арганэз сяна. Арган, гитара, балалайка, кинлэн ке. Соин ик азьланяз но тыршом вуылыны, и даже на следующий сезон ми малпаськом даже организовать культурный десант, куинь автобусэн артистъёсын потаны, сётыны бадӟым концерт кыӵе ке но районын, хотя бы раз в месяц, чтобы, кызьы верало, академический музыка дышетскемын ӧвӧл, сое валаны кулэ, да сое просто кылзӥськыны кулэ. Кышканы кулэ вал со. Луонлык сётыны адямилы кылзыны сыӵезэ но, таӵезэ но, крезьгурез но, собере мед соку гинэ быгатоз дунъяны ведь. Вот тани та тунсыко проектъёстылы луыса но, филармонилэсь ужзэ калыке поттыны быгатыса, быгатэмды понна но синйылтӥзы, лэся, тӥледыз Россиын. Вот. Пыртӥзы сыӵе адямиос пӧлы, кудъёсыз солы вылэгес но ӝутскыса, тросгес адямиен но кивалтыны быгатозы удысын. Кошкемды потэ-а, яке татын азьланьтэмды потэ? Татын азьланьтэмды потэ. Кадръёсъя резерве пыртӥзы Алексей Юрьевичез. Со вераськонъёс мынӥзы ни 2010-тӥ арын, отын анкетирование вал, онлайн экзамен вал, 2 час куспын мыным 60 юанъёс сётэмын вал, экономический, юридический вопросъёс, ну, именно вот по организации. Тӥледыз кивалтӥсез сямен адӟыны. Собере консультация вал, собеседование 1,5 часа, психолог мынам вераськиз Москваын уже. И чыптым-чаптым вуиз сыӵе вот бумага электронной почтаем, что мон всё ж таки пыри со кадровый резерве. Культура удысын кивалтӥсьёс пӧлын. Туж, туж умой, туж шумпотӥ мон со бумагалы. Но вераме потэ, что мон вордскемын Ижкарын, мон яратӥсько удмурт культураез, тем более татын вордскиз Пётр Ильич Чайковский, соин ик мон тыршо азьланьтыны тани татын ик ужез, академической культураез азьланьтон понна. Шуэ, Москваысь кивалтӥсьёс татчы мед тыршозы ай лыктыны. Вот, сое вераны дыр ке вал, культура центр татын кыӵе ке но кылдытыны, азьланьтыны та ужез. Соин ик тыршом, ужалом, милям командамы туж зол, соин ик жаль луоз кытчы ке но. Ну и мон малпасько, вазь ай та сярысь вераськыны. Ну вот кадровый резерв, Россиын кадровый резерве пыртэмын шуыса вераськом, но калык нырысь ик синйылтӥз ук та кивалтӥсез быгатыса ужамзэ. Адӟем карымон юалляськонын тани туж трос куараос вуизы Алексей Фомин понна. Юнме шорысь вормисе ӧд потэ дыр, Алексей Юрьевич. Адӟем карымон конкурсын культура удысын адӟем карымон мурт луиды тӥ. Культура но искусство. Культура но искусство удысын. Туж приятно. Малы ке шуоно, кытын ке но голосование ортче шуыса мон даже уг но тодӥськы вал. Соин ик шуак. Тау бадӟым, шуак. Мар тӥледлы та дунъет, о ведь. Но зэмзэ вераса, милемын но шумпотымон вал, калык тодэ но шуыса, о ведь, пыриське но юалляськонамы и. Ну, значит, ми ог мылкыдысь луим кадь. Та дунъет, со мынам гинэ ӧвӧл, со всё ж таки филармониялэн ужез дунъямын. И соин ик туж бадӟым тау верам потэ командамылы, кудӥз тырше, вала, ужа, выходной, не выходной потэ ужаны и юрттэ асьме зрительёсмылы тодматскыны академической культураен. Соин ик нырысь ик верам потэ сотрудникъёсмылы тау, ну, тыршомы ужаны, азьланьтыны, бергатыны, вуылыны пичи гуртъёсы но. Всё ж таки академической культура кулэ чузъяськыны. Чем больше со чузъяськоз, тем больше дунне чебергес луоз, дунне чебергес луоз, преступлениос ӧжытгес луоз. Малы ке шуоно, кин кылзӥське классической музыкаез, со уг малпаськы, кытын мар сьӧд уж лэсьтыны шуыса. Сӥзиськом таӵе дунъетъёсты, вормонъёсты, мылкыддэс эшшо но мед бурдъялозы шуыса, азинлыко ужаны. Мед, тыршомы. Тау. Ӟечкыласьком. Тау, тау бадӟым. Вылӥ крезьгурез валаны но сое калык пӧлы вӧлмытыны тырше «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь удмурт редакция но. Туэ ми выль радиоконкурс ялӥмы. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» конкурсмы, радиоконкурсмы азьланьтӥське, возьмаськом куараен гожтыса ыстэм кырӟанъёстэс. Кыӵе со кырӟанъёс? Академи амалэн мед быдэстэмын луозы. Ӵошен ойдолэ улӟытом калыклы кельшем, яратэм чебер кырӟанъёсты, кудъёсыз вунэме но кылизы ни. Ваньзэ нимаса али уг улы, кырӟанъёсын списокез шедьтыны быгатоды сайтысьтымы, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз пырыса, тани та положенизэ но конкурслэсь адӟыны быгатоды. Озьы ик шедьтыны сое луоз крезьгурчиослэн элькун огазеяськонзылэн сайтысьтызы. Отысь ик кырӟанъёслэсь нимъёссэс но, кудъёссэ тӥ кырӟаса, куараен ыстыны быгатӥськоды татчы милемлы, «Мынам Удмуртие» радиое. Жюри 15-тӥ куартолэзе ваньзэ эскероз со ужъёстэс, но тужгес устоосыз быръем кырӟанъёс чузъяськозы радио пыр сӥзьылозь. Сӥзьыл, шуркынмонэ, куинетӥ люкетэз луоз конкурсмылэн. Отын, филармонилэн залаз ни, устоосыз пӧлысь устоосыз, жюриен быръемъёс но калыкен быръемъёс радио кылзӥсьёсмы куараоссэс сётъялозы кырӟанъёс понна, кельшем кырӟасьёс понна. Соос потозы ни сцена вылэ, отын устооссэ быръёмы но, пусъёмы но. Шумпотомы чебер кырӟанъёслэн калыке берытскемзылы. Вылӥ быгатонлыко кырӟась удмурт Шаляпин. Тазьы нимало вал Григорий Титовез чебер тембрен чузъяськись бас куараез понна. Со пыраклы пыриз шаерлэн крезьгуро культураяз, удмурт но ӟуч калык кырӟанъёсты, операысь ариосты, крезьгуро спектакльёсысь партиосты быдэстэменыз. Удмуртиысь калык, РСФСР-ысь сӥё-дано артистлы туэ вордскемез дырысен 110 ар тырмиз. Мон котьку шуисько, вот сыӵе артистъёс, Григорий Иванович кадь артистъёс, ну, вернее, кырӟасьёс-а, шудӥсьёс-а мед луозы. Соос, оло, даурлы одӥг пол вордскыло. Тани ведь ӟуч вокальной культураын но тоже сокем ведь трос ӧвӧл сыӵе кырӟасьёс. Ведь али та дырозь тани весь Шаляпин, Шаляпин, Шаляпин. И ваньзы ӵошато Шаляпинэн. Шуо, вот, со быдэс дуннелы тодмо, со пыр тани, вернее, ӟуч искусствоез тодӥз быдэс дуннеын, и ведь, вот, котьку шуо, вот эталон. Вот соку тани кунгож сьӧрын но, Россиын но сыӵе кырӟась бас ӧй вал, баритон. И вот асьмелэн но тани, малы ке шуо, значит, Титовез шуо вал, Москваын дышетскыкуз ик со озьы шуо вал ини, что удмуртский Шаляпин. Вот со эталонной. А асьме понна, вот Григорий Иванович луиз ини вот сыӵе асьме артистъёслы, со кырӟасьёслы эталон. Куке 1945-тӥ арын пуктэмын вал Камит Усманов, 5-тӥ ноябре 1945-тӥ арын премьера вал Гавриловлэн пьесаезъя. И вот соку со вал не просто спектакль, а со вал музыкальной драма. И вот соку Титовез театре ӧтизы, и со Камитэз шудӥз, туж умой кырӟаз. Бӧрысь ини со консерваториын дышетскыса, Москваысь бертылӥз, татын концертъёс сётъяз, туж усто кырӟаз. Григорий Титов вордскемын Шаркан ёросын, Москваысь консерваториез йылпумъяз. Отын солэсь быгатонлыкъёссэ пусйизы, дэмлазы валтӥсь театръёсы кыльыны, но Титов бертоно кариськиз вордскем палъёсаз. Удмурт крезьгуро культуралэн азинскон сюрес вылаз со бадӟым инты басьтӥз. Солэн вормонъёсыз Россилэн но дунне культуралэн зарни фондаз пыризы. Озьы ке но асьме калык пӧлын быдӟым кырӟасьлэн нимыз паськыт вӧлмемын ӧвӧл. Та ужпумез тупатыны юрттозы академ крезьгурлы но кырӟанлы сӥзем нимысьтыз конкурс-фестивальёс. Одӥгез сыӵе ужрад нырысьсэ ортчиз кылем арын Валерий Митрофановлэн кичӧлтэмезъя. Таӵе проектъёслы луыса туннэ шараясько Григорий Титовлэсь ужзэ азьланьтӥсьёс. вормисьёс но, академ амалэн нимаз кырӟасьёс но коллективъёс пыриськизы Григорий Титовлэн юбилеезлы сӥзем концертэ. Табере «Мынам Удмуртие» радио ялэ Григорий Титовлы сӥзем вожвылъяськон. Со кулэ, если асьмелэн вокальное искусство шуиськом ке, удмуртъёс самой кырӟась калык шуо, да, вот асьме котырысь тани басьтыса. Так сое ведь возьматоно, а мае возьматоно? Ма мед чузъяськоз? Ӧвӧл выль сыӵе записьёс. Соин ик вот фондэз но, так сказать, узырмытоно. Собере юрттоно бурдъяськыны кырӟасьёсты, кудъёсыз тани мылкыд каро удмурт кырӟанэз кырӟаны. Собере куинетӥез, тани крезьгурчиос тросгес мед гожъялозы, ведь гожтэмысь дугдӥзы. Мон, Светлана Кибардина, та чассэ туж шумпотыса ортчи тӥледын. Таӵе дано куноосынымы тодматскон но вераськон котьку шумпотон гинэ вае. Мон, Светлана Белых, сюлмысьтым шумпотӥсько тулыслы. Тӥлед но сыӵе мылкыдъёсты мед улӟытскозы но мед валтозы ӟеч ужъёсы. Мон, Светлана Пигулева, оскисько, туннэ нунал шоры шумпотыса учким ке, ӵуказе нуналмы но сыӵе ик ӟеч луоз. Оске асьтэлы но яратэ матысь адямиостэс.